Malawian camel. Wasimikizira ma customers kuti ku Eskom kulima mita mbwembwembwe ndipo ifeyo panopa talimba ma contractors aliponso mbwembwembwe azikhala kupanga ma connections awawa ndeno sikuti anthu azinamizidwa kunena kuti aya mita kulibe ndikupangire mtana anthu azapasa ndrama azingobesa ndrama ife a Eskom tikubwera talimbaso ma contractors kuti atithandize anthu athu a Eskom ali pomwepo nawo azithandizira ma contractors tawonjezera azithandizira tikubwera ku manyumba ndiye kuti anthu asanamiza asalipire ndrama akamona muthu akwanamiza za ndrama angotenga evidence pali namba imene ife timagwiritsa ntchito ya anonymous 847 munthu ayimbe phone kumeneko 847 ndiye kuti munthu ife tikamugwira achosedwa ntchito athaso kumangidwa chifukwa ife ngati Eskom sikuti tikuvomereza zimenezi management ndi staff ya Eskom ndi board ya Eskom sikuti ikuvomereza kuti anthu azilipira ndrama kuti anthu azapangira ma connections ayi ifeti ndi mamita mbwembwembwe ku Eskom tikubwera tizalumikizira anthu asapereke ndalama kwa wina aliyense ife tikubwera kumeneko kuti anthu tikalumikizire mamita tili nawo mbwembwembwe ma contractors tili nawo mbwembwembwe anthu athu a Eskom tili nawo mbwembwembwe ndeno wina asanamizidwe kuti azipereka ndrama kwa munthu wina aliyense. Mizika yonse ine, mizika yonse my vote. Mizika yonse ine, mizika yonse my vote. Tizidi tikakaseka ku judiciary kwe mwala ye kupita ku polisi okuba onse kundende okuba onse kundende bava aswelele wao aswelele tu swelele unengwaula okuba onse kundende ndati mizika yonse ine mizika yonse my vote andali anthu oyipa awa mupite mukamve uko ine kamakuza ndipo nomona ngati lopenga mupite mukamumvere Sulemanu akufusa za ndalama ku parliament mumve kumene ine nkamayena umona ngati ozelezeka tauze nazi kwanje aja tonse shut down judiciary tikachoka kumeneko shut down emwala kuchoka kumeneko you hear me say so andale awa akangani anakuba kulibeko cha nzeru andale wakanganira kuba there is nothing that they are going to do to save Malawians. Never. They are birds of the same feathers. They flock together. Majonjele sigabengeles. I'm a criminal. Mizika Tizuke. The only thing we can do is to fight against our biggest enemy, the Goliath, corruption, Cuba. There's no peace. You can see there's no peace. They don't have peace. Cuba. Angie, what makes me angry and wonder? What makes me angry and don't understand us Malawians? We are the people, we don't learn. We don't live by history. Timaiwala, Ifeyo, we don't, we don't remember history. Ifeyo, we bale history. And then also this siru santu antokuba. That's why I'm saying, Aji Nyamata, amene mukulu wa politics. Go with sober mindset. When you're going to parliament, there is nothing boss about you. You are there to save the nation, Malawi. You are nobody is above the law. You have to understand that word. We're gonna use that word with sober mindset. You hear me say so? Yes. Ndimizika against and to our andari. Mugabila kuka past 16. We are preparing it pa 16. Past 16 pa kubwela.
mukapita ukavota kavote with sober mind. Votera nuna lesa amene mukumfuna. But one thing you have to put in mind is we are going to hold everyone accountable. Everyone should be held accountable. Your brother, your auntie, whosoever it is, will be held accountable. You get it? Simple thing to do. A very simple thing to do. You understand? So, ata amene watu ndi ujeni gani muti ndi anda ndi propaganda anda lungo ndikuzani amene mabwera kumati kwana mu comment section, the benefits, the people that benefiting from Cuba. You understand? So when you look at Cuba kumene kumachitika ku Malawi, kundende kuli anthu ambiri osalakwa, and this is the truth. Kundende kuli anthu ambiri amene osalakwa chimene chimachitika anthu aja amapezeka noti akapezeka noti they are in a situation because it was caused by these little criminals that are not being held accountable by anybody. And I'm just but it's the situation that drove them to do that. Then that's why I always say, let us civic educate. And those are innocent Malawians, if you don't know. Those are innocent Malawians. Those innocent Malawians have to understand. It's a very good game if you take it with sober mind and if you understand really what do you want to do for your nation. Because you can't say you love your nation while you are busy kumaba, while you are busy mutenga drama and kumaka kula manyumba Tanzania, kumaka kula mabasi ku Tanzania. People from Tanzania are the one benefiting because you're providing work in Tanzania. Kumaka manga projects ku Zambia. People in Zambia are the ones who will be benefiting that. You can't say you love your country by taking money out of your country and doing projects in other countries. You are a devil. You're supposed to be locked up. You're supposed to be held accountable. This is exactly what Sir Charles Ben Longwe was saying all this while. He was fighting for his nation. Life should be better for every Malawian. A very simple thing. Not only for 20 to 25 people, that's it. In one day you feel like, yeah, if it's okay, we should benefit. Every citizen have to benefit. Kuma, what do we do? Is this how? So, Antamene mukuziwa kunena kuti you claim to love your nation. My aspirant MPs, amene munditudi mufuna kuima kuti ndinu ma councillors inuyo kaya ndinu mukuti ndani with sober mindset. Ku parliament mukakulowa kuti anthu aziutamani ngati niyo mulungu musapiteko. Inuyo ngati muli munthu mmodzi amene mmapanga maudano opasirana, parliament is not for you. Don't. Chifukwa mbale wanu ngati wayambana ndi munthu amene chasunza mpasa chithandizo. Inuyo muzanga kuti wayambana ndi mbale wanga ndi mulanga. You're not supposed to go to the parliament. Inuyo amene achinyamata muli panopo, amene mukuzona kuti mumapanga maudano opasirana. Uyu wapanga udani ndi uyu ine ndasiya kumenya kula singa kule naye. My friend, get your back off, idiot. You're not supposed to go to the parliament. You're not going to save Malawians, all Malawians. Because you're going to stand, ndikumanina kuna kuti ai, ineyo, uyu ndayambana naye. Don't do maudano opasirana. Ngati mukufuna kupita parliament if you really mean good for Malawi as a nation. Only those that don't do maudano opasirana, like me. You cannot do maudano opasirana. Ineyo yabwera kuzanduza kuna kuti uyu mubloga we mufufuta ni masiya yeyo. Tifoni mazoti she's a devil or he's a devil. You can't come and tell me kuti uyu yai. So I should live for you. I don't live for people, I live for me. You understand? So nkani zokuza kuti iwe ndidindo. Iweyo ndidindo uzipita ku parliament knowing kunena kuna kuti ndinamba nandu wakuti namba nandu wakuti ndene ndinankwira so wakuti uchi. Oh, you don't fit to be in the parliament. You're just useless. Don't go to the parliament. You get it? Yes. We're going to hold each other accountable. Many people don't want to be held accountable. Kubalisi, kulika system kena kake konyasa kamene ndakapanga kamene ndakaona quite a long time. Ka system kola kwika munthu uja akalakwa kuti ali pa court. Apolisi ambiri ama mukocha munthu uja kumuza kunena kuti ukangovomera kuti mulandu unachita. And mulandu umene ujasutenga nthawi kuti anthu aja agamule akoti pa koti ugamulidwe. Chifukwa iweyo makhala kuti wavomera. Even if it can be kunena kuti iweyo mwina unapalamula in the name of what? In the name of what do we call? Self defense. Kuti you need a lawyer, they have to advise you on what you can do. Ayi anzanga. Apolisi akumango kuuzani tu. Kuti ayi ukafika wepa mepa what you can do. Olosa lako. Akuti ukangovomera. Ndemu kama kuputa ndale. Muzizo una uri mukuputa ndale. Poziwa kunena kuti you must understand what you're doing. You want to save Malawians. Who are those Malawians? Wamamina, ogenda, otukwana bale anu. Okutukwana ninuyo. You understand? Ati
Adazi kwanja namangidwa ndanapasidwa bail. Yes. Everybody is entitled to bail. So anto anyamata amene mukupanga politics, mujoin now politics. Dalowa ni politics with sober mindset. Ino anyamata amene mumakhala busy. Wauza anyamata anzano. Wachepa nayo. Usapange politics. Sungapange iwe politics. This and that. Keep quiet. Ino sunfuna kupanga politics. Keep quiet. This is the reason Malawi yaonongeka ifo jonoti inuyo anyamatano ndino mema kaba forefront kwa matama these old cargos. Mama watu amene wawa African town yonena kuti they need to retire. Atuluke ma office and appoint ana ngono. Tulani zinthu ngati zimene zizi. Zango sala no kungosanduka no za ufiti so ba. Zango sala no kungosanduka za ufiti. You don't want anybody to practice politics. So mukufuna wina aliyesa bange politics. Mukukanizana ngono. One way or another mfune musafune. Aliyesa azafa. Osakakamira mipandoi. Politics is supposed to be kuapuzisa ana ngono akubera. Ino achinyamata mbiri iwewe wachepa nazo sunga malipani ndi politics. Ndinu zisilu zimene mmapangisa kuna kuti anthu amene they are also not above the law. Asizimvanga tiwa they are above the law. Nobody is supposed to threaten anybody because of politics. No. Politics is there for everyone. If I want politics, let me do it. If you want politics, then join politics. Koma iniyo munaibanga ngati kunena kuti is chieftaincy ngati yakwanu. Iniyo munaibanga ngati kunena kuti it's only for anthu awawa. At this age, you cannot do politics. Come on now. You look at it as Gogo. I mean, now. What God goes with him? No. With the empty teens, empty head. Look at the Burkina Faso guy. Look at that president from Burkina Faso. How old is he? President wako Burkina Faso. Alindisaka zingati, if you ask. That one is a young man. You can't compare. I mean, your president wako Burkina Faso as president. I mean, Feti Masunga Maigo watu. Ndiye Bukamalesa in town and how he's winning. Look. Kunapita antutu oti anapita kutafuna mpange terminate. Anthu amene nakapezera kuti pa student drama anapita kwa muuza kuti akutuza unatati pa drama zokwana mwako tendi we should take you out. Anavomera kuti avomereze and take the money. Anthu ajata bwera to act kuti amumalize anthu amene anatsekeredwa. That's how you protect your own country. Not you so you're selling out. You're selling out Malawi. Anthu inu ngugulisa Malawi. You are limiting ana amene they are interested in joining politics. People are not supposed to be scared to join politics. Inuyo politics mumakuganiza zokupa. Politics mtu akati ayankhule chilungamo or asking questions to hold people accountable ziganiza inu zokupa. Politics is supposed to build. Politics is supposed to teach for our 4 generations kusabesa ziko la ntendere. What is this that is happening? Because we are choosing. We have chose to do it in a dirty way. Things that we can do it in a good way. Zisintika. Zigwende gazi zisintika. Igwende gazi sintike. Mwamba. Akuti zimezi nzakale kale sisinga sinthe sezu. Inu ya telefoni imene mugwirisa ntchito lero mukudaka gwirisa be. Why? Because you need change. You need change. Inu mavalabe mwamini inu. Mavalabe Sophia. Mumavalabe Sophia inu yo mavalabe mwamini. Tibaje? That shoes. I never wear that shoes. Koma my mom had it. Mwamini. What was that name all about? I mean, I'm in Sophia. You know my Sophia. Do you still wear Sophia? Do you? You don't. So let us exercise our mindset. Actually, madam, I'm join politics. Me too. You just agree with no chiro. And it's very unfortunate. I'll give you an example. I'll leave the truth for you to understand. Ndiambendi mapati makumalawi kuli GPP, kumalawi kuli MCP. These 2 parties ndi mapati amene amamenyerana kwambiri. Wina kakhala pasogolo wina libabuye sio? Yes. Ndiye number 3 ndi UTM imene yabwera pompa no. Ndiye ndiyambire ndi DPP. Dziko la Malawi, we are where we are today because of DPP. Those alliance ina kama ngesha munsewu kutulusa DPP. Akuti abera ndi TPX. But if you can go deep and search, unakoda anthu awawadi. With his men akupanga panopo. Ana winadi sana wina TPX. Sana wina. Pachilungamo sana muine munthu mmodzi uja. Koma anatenga mavoti amene adawina. Uyu winayo ngikuphatikiza ndi wina uja. Anakangatiwa ajaphatikiza anthu awiri bota anapanga anthu awiri ndi anthu ena amene anali muuje mu Tosa Alliance. The parties that were in Tosa Alliance. Ndikuphatikiza anthu osaja against one person Peter. So kunathoza Peter now inabe. In truth Peter was supposed to be the president as we are talking right now. Koma madachika chinyengo because Malawians we wanted them out badly. Everyone wanted them out. Ndiye anatulusidwa. Siocho? Okay. Kunali alert Vice President amene anamalira anakasegula UTM ya usiyo. Yes. So UTM now kunabwera ndani akuti kwabwera akabambe. What is second jama nyinda ati akabamba uchokera kuti. Akabamba uchokera kuja. Akabamba uchokera ku DPP nthawi mwini kubwera kuzakhala president kuja. Nawe uzakhala president kuja.
Kubala ngakhala president kuja ku UTM. Kuma you people you're calling it UTM. You know, andala wandindi antu they flock together down, deep down. And right now say wakuziwa who's going to win. Our votes, the citizens' votes don't count. Dikana ndukusa ndunati inu. Nizikata nivesere nine. You might think ndine one sir, I'm not crazy. Munivesere. Is ifeyo against awandale. You munivesere, mundivesere. Our biggest Goliath, Nikadangari. And our as a center, they flock together, deep down Amazon. What do we do? Haja, those vulnerable, innocent Malawians, Amatingido, Amabasilan drama, put 5,000 watch, put a Denges Guanjalo Mujin, Agalo Mujani, Munse, Kumakabantu, Amina Jau, Titangani now, Titabaki shut down, judiciary. And talk about we don't need them, as in Zigola to political controversy. Everyone who is a thief, a joker manager by 5 by force, get out of the offices. And I mean, Takachoka, the Omangido Amangidwe. You understand me? Titachoka kumene kuja that people MLA bisunga anto ipa. And famena maba MLA knows them. By fire by force. Okuba wose kundende. Tikachoka kumene kuja ku police. Police kulimanyi kudzi. And this is the truth. And famena akumangisa anto ambiri ndi ku police. Muntu ukupita ka court akukuza kunena kuti ina police ku Malawi. Muziwe Yesu ndokuzi yake omwe kuti analitera ufu ndipo ndapita kwa mpereka analinda Judas ukopita kwa muhisa muziwe. Is system imene mapanga iyo mafuna kwa muzantu mukapita makoti mukavomera kuti mlandu mulapa. This is exactly what they did kuja kucholoku. A certain guy kuti azungwe nake kumeneko. Malawi nyo ngaza muziwa nzungu kuti ndani makamaka kuti ndipo nzungu amaganiza chana about munthu okuda. Olo kuti akauna kuti nyo mukonda naye kwakwatana naye koma nzungu na anakula akuzidwa kuti kuti munthu okuda ndikapolo zimene zoziziwa. That is the truth. Ndinu kama chimene chocholo muta chizemba. Olo muta chitani, you have to know kuti chingamo chimenecho lives in them. Yani mamuna wako mkazi wako is living in them. Adakula akuzidwa ndipo kudanda kapolo. That was what was there. Kucholo kula zungwe nage. Anamugiranya nyamata ni mkazi wake wa mimba yotela tu almost 9 months. Ati ama kulima zama gadamira. Ati amafika point yonena kunena kuti excuse me, ati ndi state guy. Ati amafika point yonena kunena kuti mwina inyo kunyumba kwanuko uje magesolo kapena nyale yanu. Lese kunena kuti kwambiri kumamizi anthu amayasa nyale olukendo kapena they have uje majani. There is matoche naga amena mwagirisa ntchito. Akuti akangona tocha kumabwera kugogoda timisani ndi kuti mupanga maplan kuti ngambe uje magadamira. Awanda zungu amena kuzuza Malawi dziko la ulongo. Under the protection and going with the police of Malawi. Nyamata yankangodusa ni nkazi wake mimba yotopa ili kuno. Ata nkazi ujana mmenya ni mwalapa ntima pu. Nkazi ujana ngamba kutawa. Aja polisi dziko la Malawi. Ndikukangukira nyamata jokuyamba kummenya. Uja nkazi ujana wakafika lya ni mmena lila anthu amene ajajulu. Ndikukaza anthu ajakuti mamuna ngati ukangala wapedwa uko. Mamuna akwa kubwerera kwafika mekuja angopeza kuvali magazi. Kumuyanga na mtu saza mpesa. Kupita kusaza mpesa. Anthu tota mangodusa. Awa akulamula ndi azungu. Apolisi aku Malawi akungosatira. You really hate the nation. I mean, you don't understand your work. I mean, you are just there. You are abusing police brutality. You are abusing the powers of your offices. You're not supposed to do that, Kumizika. No matter no matter you do the needful, holding one another accountable. I mean, you fela kungu. Hey. And what am I now? Zamanyi zawo zakanga uchita maiko kwao akubwera ngomaza abanga Malawi anthu salako azizuzika amalawo tazuzika kale akuzuzidwa kale ndathu andali azuzidwa so ndathu ngobwera zonse zavomera ninda because we are allowing it because we are celebrating it to see other people suffer, other people struggle. How do you even sleep mukachoka mchiro kuchi ambiri angozolowera katangale? That is all. Apolisi akumuza nyamata amene yinkuza family yake kodi niyo kuloko munyimba liwano. Do you have any watch balana? Muziba zimene zinachika nako iniyo mbaloni akapita pakoti akanguvomera milandu. Indini ndi suyo milandu mina sikavomera yotani mwampeza ni milandu yotijani. Awakukana akuti ngosola awakukana. Aona kunena kuti talowererapo tikufusa we want kuti munthu yunga mamanga mukumangira njipa chilungamo because kundende kuna twambira osalakwa. Inu imwampeza ngoenda ndi chimene mwamangira ndi chani amasokoneza ndani mwamumenya nkazo wake moti nkazo wake tampeza theka mugwira nkazo wake munthu theka mugwira uyali panja kapita mukangwira mayi mimba yotopa ili kuno. These are the people amene akuti fesimezo tinakagwira sifa chikwama cha chiri kuti chikwama chichiru chikwama siri kuziwa kumene chakasiro mayuja inu mulungu amakugantani tu pomwe mayuja kuti amunanga wa mapempha madzini ngakatunge kumadzi wa polisi yemwe ana mai aye katunge nuko koma kuja kudusa kuchoka unako chikwama atuluka chikwama chijatu ndimanena chiji chiri uko ausi awada amakana za chikwama mwini wake wa chikwama itu wachiona chiri uko takachitenge chikwama chakatenge iwe chikwama munali chani nsika na kulongosola munali chakuti changa ausi kusegu apeza zinthu muti momwe ambira polisi ku Malawi you are not Musati yankulisa Malawi kuika pamene pakati kupaona because they are good police men and women there. Come on now. How will
you feel mukamange nyama tota mangoyenda sana mbokena kali kosa nani chemwali anani mkazi wake umuperekeza muntu wa mimba ende kumumuza kuna apite pakota akavomera kunotenda lakwa kwa chani kena kwa mukamayenda basi muli kupita ncheche mukupepera inu mukupepera chana satana atu inu Malawi is going to take time kuti mulungu atimve ndi kuikonza Malawi ichi, but it's very unfortunate that chifukwa kuvutika ndantoti they're not supposed to be suffering. You get it? Ndipake ndonera kuti mizika yambiri niwe mumabanga matama ino tamvesera andali ndantoipa, and this is the truth. Palibe wandala amene atabwere kuti afuna kuthandiza dziko, no, because I strongly believe not Malawians right now they are desperate to take out this government out of government, and many they are thinking no, we want Peter back. You understand? We want Malawi, we need a leader. That's the truth. But we can't go back and lick our vomit. These are the people I mean to be where we are today. Come on now. Malawians, we need a leader. But we can't vote from the other party. This man is coming from the DPP side. Come on now. You know, it's complicated. If you love Malawi, you're going to go crazy. You're going to go crazy. And you're going to do research. Who are these people? Who are these stupid men? Malawian men has failed the nation. They have. Malawian men are day in, day out. They're killing the nation. You can understand these people. Nobody is fighting to help Zikolatu. This is the reason up to date. In hospitals, there's still no medicine. You go there, Chikaka, Mkacho says Zikaka, they're telling you to remove Chikaka Noka because they don't have even the laser bread, even the scissors just to cut. Ndikuchosani Chikaka. Malawian men has fucked up this country. When you go deep and listen to it, all these people that are competing, we don't need them. They don't love Malawi. These people don't arrest one another. These people don't hold one another accountable. These people, if you are somebody like me, that's why may Sir Ben Long was so rest in peace. May God receive his soul. That's why he was going crazy. Because when he sit down and think, he's one of the people that fights it, that stand, trying to understand, went in the streets to remove T-Pex. Now, what these people are doing. Now look at you. He was crazy, trying to understand everything, and you people hated him. You hate him for no reason. Take your time, go listen to his audios. Celebrate that man. That man needed every Malawian to experience good life. That man never wanted. You know, when you understand what's really happening in Malawi right now, we don't need DPP. We don't need this Toss Alliance. We don't need Antoseo. We have already tested them. Actually, right now, we don't even really need if this other this alliance kuna mwalira vice president ku muti ndandana amene the name ndiacha amene wako kuti who are these people amene wawo enawa. We don't need them because the person is just coming from DPP. We don't know what are they planning. What are they planning? They're playing dirty games. You cannot tell me that today you just come from this party. You went there, you find people, somebody who has been there fighting for that woman, Auna Bogaliati. Akango kupeza mavoti 21. Kena kono basa bambwaja. Nukongo boya kuboya bambamba. Malawi is crazy right now. Understand me in Wamsa na Nankondo. Kumalawi ndifuna kuze ni Malawian men has failed this nation big time. Ninkana ndikuti simizika against Andalewa. Inutieni, iwa watalega zibanga zao kwa. One thing that we have to do is to stand up, fight against corruption. Judicial and judicial has to be shut down. This is the truth. These people don't care, they only care about their families. Judiciary we have to shut down. MRI shut down. Police shut down. Immigration shut down. But every department that we have in Bava, we must shut down, and we want all those people that are inside and doing evil, they have to get out. That's what we are talking about. We don't need people who are just, imagine immigration. Imagine immigration. Immigration. How are you telling me kunena kuti mpawi amene wapangisa kumuzi? Excuse me. We have many people from the villages. Amene abangisa passport. Amene abangisa passport. I did a passport over 2 to 3 years. Kuti to look at because they even look at them the way they are looking. They don't give them attention. Now passport ija yatuluka. After passport ija yatuluka, akuruzuka pereka 200. This is daylight criminal. This is daylight robbery. Kuba kwa. Chinekime. Malawi. Malawi, not like this, not daylight robber. You see our governor, Alice Bank, what is he saying? My governor, Alice, this is a man. Malawian men, you are fucked up. As Mabok Malawi, I do not know. As Mabok Malawi, Mabok Burkina Faso, Yeka, is the whole cabinet. We am like I'm Kulinduna. Ah, God. One man, Burkina Faso. If it does Babangat or Sewa, Ziwakanik, still in hospital, no medicine.
still anthu akuvutikabe pa market so aliyense angokweza mtengo inu. Who are we? Why? Kadziko kacheperenji, kadziko kapangidwe nji support from many countries in donors from ndipo ineyo ndifuna ndikuuzeni I'm so anthu ambiri ino muli pa maliro koma tu ino Donald Trump kodi bwanji futi jesika nango mumaliza zinatheka bwanji kuti futi jesika ikuteka kuti wachita bwino anthu amene amalikonda dziko lawo amateteza dziko lawo inu mufuna kuti yeye mizika yake izivutika chifukwa choti afuna kuthandizani inu amalawi amene mukaleka zithandiza nokha. You are failing to meet him halfway even though he's helping you. You take ndalama zijamalo mokoza amalawi amene akuyeneka kukonzeka ndikumayika mmatumba mwana anthu okuba. And he knows how people are stealing. Ali ndi evidence mabanki umu ma private accounts akumasintidwa zindalama zambiri being transferred zonsezo anthu amene wamakhala nazo kunkati kwanu kuja kula nenjelo amene mulungu amamutuma kumuza kuti iwe izitie amalembera makalata kwalembera anthu amene makalata. You don't know. Inu mukamakhala you trust people. I don't trust anybody. You are stupid if you trust anyone. I have a very good friend. I call her a minister. She lives in Italy. She's Italian. She told me, don't trust anybody in this life. Even me. Never trust me. Trust no transaction and you believe yourself. There, planet Earth, there's no secret under the sun. One way or another, whether you like it or not, the secret will come out. So aji nyamata amene mukulowa ndale pano mulowa ndi mindset yanze nakamba kale zanalicha ngati muli a member of parliament inuyo mukuyima kuwadi kwanu mukakhale kuwadi kwanu. The first person to build your community is you, by living in your community, because you will know what the community needs or not. You having kunena kuti you have been voted from Zomba ndikumakakhala kulilongo, you want to know what your community want, because makasala ndi mafumu amakhala pa relax. So everyone has to isivene sasa sizingateke because that's what you're saying ndikuti ndizoteka. We are starting it. Zinateka bwanji kuti anthu asinthe tichoke pa phone yawo icheni yakipa dija zinateka ba because they put too much effort in it. So that's what we are saying. Inuyo mukama voterera inu so ma voters anthu akuma mizi kwanuko mwauza anthu amene ngati kuti kuvotera nini you will build your house muzi mwamuno muzikhala muno. And when you are there, because you are the first people to build your community, mumaziwa kunena kuti kumalawi ndife mbuzi zathu. Do you know kunena kuti timatha mtu kuona president everything that is we are not supposed even kuona president, because you know what tinapanga toilet kuti otukwanidwa ni president yeka. But tima iwala kuti president uja, that's the reason amapanga point mauchi ma ministers. That's the reason we have anthu amene tumiza from our communities. Do we even point anthu amene aja ngati you know last time you check my MP, do you question them? Mauchi na do you question them? Amangotukwanidwa ni president china chili chose because we are dumb and stupid. Iya uchama ika anthu amene ndifake ndikuti inu anthu amene mukuti mukufuna kuima member of parliament. It starts with you to build your community. You live in your community. Mwaitana a councillor, you will call my chief. What's our problem in this village? In that end mukonze Malawi. It's us. Kulibe wina wakame hata zabwera zungwazi ngobwera ndikumango TSA ife zisiru inukumango ale mekeze fo notali ndikunkulofira fana kuze nathu amene ajawo amatisirira ife anthu okuda ndife mafumu anthu okuda chifukwa tupiratuli muli zinthu zimene waja alibe. Ngati mwami matupi awo amuja muli mavuto mmene mujamo. Anthu amene aja alibe uti ntimati chani melanin. Koma amabwera nkuti mangova power fo noti waja amapanga understand zinthu more than ife ndife mbuzi za wanthu. Ndifo chake mmati mukaona you feel like mwaona mulungu. Nzano okuda mukamuona ngati mwaona manyi. You hate yourself. Ngati ndipange zinthu zothandizana ndikumvesesa kunena kunena kuti it's our responsibility as Malawians. We should build our communities. It starts with a member of parliament. Because amakhala ndikuthekera. Ngati mijigo ikwavuta iwaje amakhala ndi ma connections amene amakapesa kunoti kuli anthu amene amapanga mijigo ija. They can light them, they can ask them. In my community, I want you to help us timafuna mijigo ikona makuti. That's why we are sending those dumb people, those empty teens to parliament. But they don't understand that. Ndinkana timafikira kuti tosefe ndizisiru basi kumango mtukwana president. And nacho president chakayoti sichifuna kubwera pagulu chizazi longosole bwino to make people civic educate people to understand. That's why you have people. These MPs, they're there. Our ministers are there. Come on, everything going on muntu. And yanga akafuna kuti asakala moya uni. Kumene kwa president kuma ine ndikusa nonse ndikuphuzisani. Kuti yayi so amuti tukwaye zo za usiru zalo zosachira ndine yayi. Mwaba. Wati nasaka awa. But department ena ndi awa. Ine musamango nditukwana china chili chose. Kumubesa inu kumamizi kwanu munatu member of parliament. Apa pangaja. Ana kakhala kuti. Ino kwa president member of parliament ali yesi palibe. Do you know kuti you can even impeach? Do you know kuti mutheka muchosa ino member of parliament? Achoka amenewe. And my member of parliament hapa ndoko nthawi yawo period yawo inathakale. Koma ifo chonota Malawi. Sitima we don't hold one another accountable kuti zizo chuchika ntani. Palibe ola amene akufusa ola kutani. Ndifo tangu zikhalira parliament kuti chonchi. Jaziko kanga. Ndalama this ndalama that. All they care is about ndalama zimene anthu awakuba. Ndi anthu akuba. Anthu pakati pa wambiriwa ndi wakuba solemera. Chuma cha dziko chili mwa anthu muziko la Malawi. Anthu amene akusowekera kunena kuti kubwera munthu ndithu amene atati we need revolution in Malawi.
What is revolution? Mizika. Tatiyeni tizuke. Zikwanje zinenga ini kumasemera anzanuso. Tatiyeni tizimise chonchi. Ndikwaonesa ndale kuti go. Enough is enough in. Enough is enough in. Mizika against Ndale. Ine ndukuza nicho. That's the only thing we need to do right now. Mizika against Ndale. You hear me say so? Okay. Let's go get baby. It's raining here. It's a very good weather for my husband. Okay, chagwe mukani siku lopambana. Pana tabanga publish. Andale, bali bakudani. Ugo matikuda kadyo no nyesalo. Ndino anthu oyipa mitima. Ndino anthu oyipa mitima. There is nothing good that we can come and to be celebrating you. We don't need you. Ndino anthu ononga. Mwali ononga dziko la Malawi ambiri numwagula manyumba kunja ndino anthu oyipa. Sumulikonda dziko la Malawi. Munthu amene ulikonda dziko la Malawi sunga kagule nyumba kunja. Munthu amene ulikonda dziko la Malawi sunga kagule mabasi ku Tanzania. Mabasi pamene dziko lathu anthu akusowa ntchito. Andale ndino anthu oyipa. That is the truth. Just love me. Change. God is giving you a second chance for you to change. Ndino anthu oyipa mitima andala anthu oyipa mitima inu. Mukamakangana kuti mufuna kulowa mboma. Suli mukanganirana kuti musevera Malawi. Hayi mukanganirana zimimba zanuzo kujesa. Mubenda lama mumange madziko. Ndino anthu oyipa andale. Andale ndino anthu oyipa mulibe chikondi. Khalidwe lanu. We don't need it. Ndifake ndikunena. Ndikubwereza. Ifeyo Malawi, we are just desperate. We need a leader that will understand to love dziko lathu. You understand? Zimene inuyo mukupanga olomkanganirani. It's not going to make sense if we take our amene alipo kaliwa ndikuwavotera kwa ika mboma. To me, as amene munthu amene ndikudziwa dziko langa chimene likufuna. Kuwavotera omwe alipo kwa ika mboma. We are just killing ourselves because they can't hold one another accountable. They are failing to give us a proper report from Chikangawa. What happened to those people in Chikangawa? You understand? They come, they lie. They come, and they don't care. Now we have the Tipex. We are where we are today because of the Tipex. And you people, you still want to, just like we are licking our vomits. We are crazy. Now we still have somebody who went out from that very same party that we vomit. We are the other party. Come on, guys. We just need God to intervene and God to help us. You know, in a way whereby Mizika revolution is Mizika against Andale. Shut down every department. These people are mafias. These people are gangsters. These people are supposed to be in jail. These people are thieves. If we can kill Katangale, if we can kill Kuba, and Twambila was as Ndale, because they will be earning according to what they have worked for. You get it? And Twamina Josa, Maujeni Au, you said whatever. And see what is happening with Ziguratu. They are not fools. It goes in the pockets of these people. You tell me, where is COVID-19 money? Where is the COVID-19 money? Tell me, where is the Cyclone Freddy money? They know that these people are gangsters, mafias. They don't hold one another accountable. Mizika! Akakupa sanindalama tajani. Musabito kapanga ataki Mizika inzani kulowa panseo. It's Mizika against these gangsters and mafias and Ndale and Oyipa mitima. Your behaviors disgust even God. We need God to intervene. We need God to show his anger for the sake of the poor people who can't even find medicine in hospitals. We need God to show them for the sake of the poor people who can't even buy a bag of maize, 100,000, yet they're in their homes, eating, drinking. You get it? It's Mizika against Ndale. Revolution. Bye. Malawi, Camera.